Uthenga wanga wa lero ndikuwung'alulira mosaopa, ndipo ndikuwung'alulira kuja kumatchedwa kuLionde. Ndikufuna ndinene kumene ndili chifukwa mwina nkutheka apolisi komanso a MCP akhoza kumandifunafuna osamaziwa kumene ndili. Ndipo ndikulankhula ine ndine Bon Kalindo, ndili kuno kuLionde, ndipo nkosavuta kuti inuyo mundigwire ineyo mutandifuna. Koma ndafuna ndikuwuzeni inu a MCP kunena kuti dziko lino ndi la democracy and there is no room for violence. Democracy ndi imene anthu adavotera, chipani chimodzi chidapita kalekale. Ndipo izi zimene mukuyamba izi, zomafuna kuti muzibweresa violence muno mMalawi, ndi zimene anthu adazikana kalekalero. Ndipo ino MCP ikanayenera kukhala MCP ya reformed MCP, osakhala MCP ya magazi, yokupha anthu. Zimenezo anthu anazikana kalekale, achipani chimodzi nthawi imeneyoyo. Ndafuna ndinene izi chifukwa nthawi ina ake ndidanenapo kunena kuti izi tikupanga, mukupanga a MCP, mukutumiza anyamata ndikumakamenya anthu ena, mukutumiza anyamata anu kuti azikasokoneza misonkhano ya anthu ena, muziwe kuti zimenezi zizayambisa nkhondo. Nkhondo m'mayiko mwina imayamba kapena idayamba chifukwa cha zinthu zangati zimenezi. Kwa amene anayionapo nkhondo, kwa amene anakumanapo ni nkhondo, nkhondo si yabwino. Koma mwina kuMalawi kuno timanyada chifukwa chakuti nkhondo sitinayionepo. Koma mwina tikapusa, nkhondo ndi imene ikufuna kuyamba iMCP. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti olo mutagula anthu motani, koma anthu ngati sakukufunani sangakakuvotereni. Olo mutapanga zotani, mutayesera motani kuti mufuna mubere motani, koma anthu ngati sakukufunani sizingakatheke kuti mukabere. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ili ndi dziko. Olo mkazi amene utakhala kuti uli ndi mamiliyoni, koma ngati iye akunena kuti, "Akalindo, ine sindikukufunani," sizingatheke kuti ukamuchite force. Yafikapo nthawi tsopano imene anthu adziwa who MCP are. Ndipo anthu ankangomva mwina enawo ali ana kunena kuti ku Malawi kudali chipani cha MCP, chinali cha nkhanza, chidali chokupha. Komano anthu ankayembekezera kunena kuti nthawi imeneyo anthu titakhuta mbwanda, titakhuta nandolo, nthawi imeneyo titakhuta nyama, tinkaona ngati MCP ya lero iyi ikhonza kukhala yosintha. Koma sitinkaziwa kuti timaombera fiti m'manja. MCP iyi ndi MCP. Adanenapo Kamlepo Kaluwa kuti fisi ndi fisi, kumutenga kukamuchosa kuSochi kukamusiya kuLunzu ndi fisi, kumuchosa khaya kuBunda kupita naye ku Chinji amakhalabe fisi. Anthu tsopano takudziwani kunena kuti inu a MCP simukufuna mtendere muno mudziko. Ndiye lero muli busy kumagula ati anthu ena oyimba. Anthunso oyimba ndi achani? Olo mumutenge lozani zanu kuti mumugule, ndiye mupindula chani? Kodi anthu onse aja mukuwagula, andale aja, mukawaona amene aja akubweresa chani? What change are they going to bring in your party? Zikungoonesa kuti mwasavuka kwambiri, mukungoonesa kuti sinu anthu abwino, mukungoonesa kuti usataniki wakuchulukirani. Ndikunena kuti inu a MCP, ndiye ndafuna ndikuwuzeni, dziko lino ndi la democracy and there will be no room for violence. If you try it, Amalawi tikuwukirani ndipo sitingakusiyeni, chifukwa chonena kuti dziko lino ndi la democracy. Aliyense ali ndi ufulu opanga zimene akufuna, opanga misonkhano pamene akufuna, kwina kulikonse kumene akufuna kupita. Aliyense ali ndi ufulu opanga misonkhano chifukwa dziko lino ndi la democracy. Mapulani anu amene mwakonza inu kunena kuti musokoneze msonkhano wa DPP umene uli kumpoto, anthu ifeyo taadziwa kale. Munali ndi meeting ku 43 zulo. Imene munafuna kuti mutenge apolisi ochuluka kuti apite ku msonkhano wa DPP, ndipo cholinga chonena akakafika kumeneko akathire tear gas pa msonkhanopo, koma nokha mwalesana. Ndiye mwatumiza azimayi amene azikaoneka ngati ndi ovina, akavala nawo nsalu za DPP, ndi cholinga kuti mkatikati mwa msonkhano akayambe kuyamba ziwawa, akasokoneze, akathire ma tear gas, akaombere mifuti yawo kumeneko, ndi cholinga kuti mumuchite target president wa DPP. Maplani amenewo taziwa kale, ndipo nyumba imene mmakapangira zimenezo, kunyumba kwa minister ameneyo, taziwako kale. Ndipo leronso, lero Lachisanu, muliso ndi meeting ina ku nyumba yomweyo madzulo cham'ma past 5. Zimenezi taziziwa kale. Ndi chifukwa che ndikunena kuti lino ndi dziko, ndipo pa dziko lapansi palibe chinsinsi. Ine sindikayembekezeratu kunena kuti MCP ya leroyi muliso ma savage, anthu a satanic, makape ooneka ngati ndi ophunzira koma muli zisilu zokhazokha. Dziko lake si la Malawi la democracy kuti mungabwerese terror. Lilipo siku limene inuyo muzasiye zibwana. Ndipo nchodabwisa kwambiri kunena kuti msonkhano wa DPP udalengezedwa kalekale miyezi yapitayo kuti a DPP ali ndi chilinganizo chokuti apite ku Mzuzu. Lero inuyo mutamva zimenezi, mwakayikanso msonkhano wanu some 10 kilometers away. Zimenezi zinachitikapo kuti kale kalero ifeyo taonapo misonkhano ikuchitika, ngati president kapena ngati chipani china chikupanga msonkhano malo omwewo ozungulira, enanso samalola kupanga msonkhano dera lomwelo. Koma tikuona inu a MCP, president wanu akamakhala kuti ali mulilongwe, ifeyo kungoti tiyelekeze kupanga ma demo, mmakaniza kunena kuti ayi, mulilongwe mumuli a president. Ndiye zatheka bwanji kuti inuyo msonkhano wa anzanu olengezedwa kalekale, koma inuyo mukukapanganso msonkhano ku Mzuzu konko, ndikutenganso atilozani zanu, mukuona ngati kukakhala anthu? You are just wasting time. This is democracy, achimwene. Musaone ngati ndi zakalekale zija zimene mmapanga inu. Anthu apakali panopa anachenjera, anthu anazindikira, ndipo olo mutapanga mafilimu otani, zimene zozo siyigwira. Ndiye ndafuna ndikuchenjezeni inu a DPP, makamaka a security anu achinyamata, mudziwe kunena kuti ku Area 43 kunali meeting zulo imene anthu akonzekera kuti akaotche sanja la chipani chanu, komanso akatumiza azimayi amene azikavina mkatimo ngati ndi a DPP, ncholinga kuti akabwerese chisokonezo. Izi ndikungofuna mukhale nazo alert, mudziwe pamene mukukonzekera msonkhano wanu wamawa kunena kuti MCP sikupuma bwino ndi zipani zina, sikupuma bwino ndi chipani cha DPP komanso mtsogoleri wake, monga mmenenso asakupumira bwino atamva kunena kuti anthu ena akukonza zomupempha Mary Chilima kuti nayenso akayimirire chipani chake cha UTM. Ndiye a jene a MCP ayamba propaganda yomatuma anthu ndikumalemba zinthu zopusa pa masamba a mchezo, pa ma WhatsApp, kumafuna kumamuchita demean komanso kumalankhula zoyipa za candidate amene Mary Chilima. Ndafuna ndikuwuzeni, ngati ine sindimaopa, ndimangonena chilungamo. Chilungamo chake nchonena kuti kaya iwe ukwiya, kaya siukwiya, koma anthu akufuna Mary Chilima atayima, anthu ambiriso. Mupange research yanu, mukhulupirira zimene ndikunenazi, kunena kuti kuli anthu ambiri amene akufuna kuti Mary Chilima ayime, ayimirire ku convention iyi ya UTM. Ndiye mukumapanga mapropaganda anu, kumatumiza anthu kumanyoza, kumanena kuti Bon Kalindo wamutuma ndani. Ine ndimayimirira Amalawi, ndipo izi ndikunenazi ndi zimene Amalawi akunena dziko lonse, kunena kuti chipani cha UTM ngati akufuna kuti chikhale ndi mphamvu, ochiyimirira akhale Mary Chilima. Izizi ndi research yokwanira, izizi ndi zimene Amalawi akunena ambiri across the country. Koma popeza andale Mmanamizidwa, mmafuna muziuzidwa zinthu zaboza. Izi ndikukuuza ndizi ndiye ndi zenizeni zimene zili pa ground. Wina afune asafune, koma zimene zili pa ground ndi zimenezi. Koma popeza andale simaona patali, simaona zabwinozo, mmafuna azikunamizani monga mmene akunamiziridwa Chakwera, ndikumauzidwa kunena kuti zinthu m'Malawi muno zili bwino pomwe sizili bwino. Uzatutumuka nkhwangwa ili mmutu mwako italowa yonse, anthu atakukhapa nayo chifukwa chosamva, chifukwa inu andale simafuna kuuzidwa chilungamo. Bon Kalindo, the DC, tili kuja kumachedwa kumachinga kumene tikukapereka chakudya kwa anthu amene akudya chiteze mu dziko limene lili ndi atsogoleri ooneka ngati ndi anzeru koma ali makape okhaokha, mu dziko limene anthu akungoononga ndalama, kumatenga pakana zibwenzi ulendo nazo kumapita nazo kuunga, kuononga ma millions a ndalama zimene akanakonza kugulira chimanga, kugulira mankhwala muchipatala, kukonzera misewu, koma akuononga ndithu, kumatenga zibwenzi, ana awo, azibale awo, ulendo nawo kuunga, kuatenganso ena ogwira ntchito ku MEC, azibale awo, ana awo, kumapita nawo kuunga. Ndiye ife tabwera kuno kumachinga, tikuthokozeni amene mwatipasa zithandizo, komanso ena amene mungafune tithandizeni, chifukwa pologalamu yathu ndi yamawa. Mwana woopsa kwambiri.